Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukana ngamdjo udunga ze twabia zaho wandru wapvira. Mtrume nde hamba ngamdjo udunga ze twabia zake Mayahudi, ne Manaswara, no wandru pia. Ngamdjo udunga ze twabia zaho wandru wao, Mayahudi ne Manaswara. Besho uono mndru ngundjo harimwa pvahanu yafe. Uono mndru ngundjo pvahanu yangamie yafe. Hujra dabbin. Uono mndru ngundjo harimwa pvahanu pvwatiti. Yambwa hujra dabbin. Yaani mna dzodzo. Uono mndru asindja harimwa trou. Ngundjo pvala yangamie yafe. Mtrume hamba la dakhaltumuh. Ngamdjo undjia pvanyu mfe. Ngotsodjuwa na maula modi. Wallahi, hadisi inu tsiyeshelea usiku wa leo na djana, pvo naona zi habari. Pvo naona wandru wandiso renga we kopeya we shengeza. Ngami mhara uka Komori ngwadjo handisa. Bofu, ebi komi mwambiani zo zotso hudja. Ndjamwambiani zo. Ndjamwambiani zo. Mi mwambiani zo ka, namlinde mdje mwone. Heni mba ndrongo ya roha mngazidje tswandza shengeze. Tswandza towe ya shengeze. Heni mba ndrongo pvwafa, ika kofelo mida fanya, pvo Wakomori ngwandzo wafanye. Tsidji ndo pvi Dar es Salaam fanya, Wakomori ngwandzo wafanye. Tsidji ndo pvi Zaire fanya, Wakomori ngwandzo. Heni mba ndrongo ya wo tswandza washengeze. Wo kwashengeza ndjema. Wo tswandza shengeze zembi. Halafu ngami mhara, hodja niwona pvaha ze page, wandru wandiso towa ye gwagwagwa iyo apvasatsa. La hawla wala quwwata illa billah. Mtrume nde hamba, hadisi inu Mtrume haono. Mtrume hamba, ngamdjo do shengeza ze twabia zahe Mayahudi ne Manaswara, ngamdjo do ziona modi, modi. Même ngufo, tsola handja ngufo, ngamdjo andza mshengeze, ngotsodjo na maula modi, udunge. Même ngodjo kapvala ngundjo mroni, ngotsodjo dunge rythme ya hilata, uno undje mroni pva, wangami. Zo ndiza waswila pva, haina mndru ngutswandza shengeze ze twabia mbi yaziona. Même ngudjo kapvala ngwangufanyo nayi, sha ngwandzo washengeze. Hayizo Mnyezi Mungu narauni, Mnyezi Mungu yarihifadhi, ba iyo ndrongo ndziro, Mtrume salama hazamba, subhanallahil azim. Fundi, narindjo harimwa ye thème, esheleye ze minuiti, ritsidjo renga wakati mwindji, attachez vos ceintures, haina mndru ulo tayari, na pveza partage, randise ze ndrongo sept, nandise ndzima ndzima, zo sept rizitimize. Sontsi pia ngaridjuwao ka Marseille ye adhani yahe magharibi ngayandisao 21h25. Sha ye swala, wo upvira 15 minutes, wandru waswali. Yapvo ye swala ngiyo 21h35 au 21h40, nde swala yahe magharibi. Marseille. Halafu ye la ensha ngiyo, ye adhani ngiyo 23h19. Yapvo ye swala yahe la ensha ngiyo ngedjo uswaliwa 23h30. Hauka pvo upvira 15 minutes nge wandru waswali. Baanda yapvo Paris ngaridjuwao ukana ye magharibi ngayo 22h01. Nde adhani 22h01. Yapvo ye swala yahe magharibi Paris yapvo ngiyo 22h15, 22h15 au 22h10 au 22h15. Ye la ensha yapvo ngwawadhiniyo 23h47, yapvo ye swala ngiyo minuit. Ulala na bonne heure hafu. Ofu pvanu mupveza utimiza darasa rilala. Ngudjo kolala. Na la ensha ngiyo minuit. Ye la ensha ngiyo minuit. Ngolalo nda. Wadi ngote bofu. Pvanu mi ulala na kabula. Raha ye la ensha idjadja. Wandzo ke kali bwashi. Ngolalo raha ye la ensha idjadja. Ngudjo kolala raha ye la ensha idjadja. Ye adhani yahe magharibi Paris 22h, 22h01. Ye swala yahe magharibi ngayandisao 22h10. Ye la ensha, ye adhani 23h47. Ye swala minuit. Brest, ze parties za dju za Brest za Rennes, ye adhani yahe magharibi ngiyo 22h28. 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 Yaani 22h30. Nde adhani. Nde adhani ya Brest. Iho, nde adhani ya Brest 28 iyo. Ladisa, yapvo swali, yapvo yo 22, yapvo yo, narambo kana yo 22, 22h30, ndapvo waswali magharibi. Ye la ensha, ye adhani ngiyo minuit, ye la ensha. Yapvo ho swali minuit quart. Leo hadisa, yapvo tsikandza nihwambiye, ukana mndru atsudjo tramfidjo, hamba bo fundi mi nandza nilale bonne heure, Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hasa hazamba, hamba swalatu, athqalu swalati inda almunafiqin. Leo ngapvo wadjo ka unerveha wandeye, no kapvatsi shuwa. Yo Mtrume nde hazamba. Pvanu mi nandza nike clair. Bofu, kapvatsi shuwa. Mi nandza nike clair. Ngapvo wadjo ka hunerveha nda wapvi, nda wala wakoulala na kabula. Ndo wakoulala apvaya he la ensha, ye hadisi inu ngedjo ka uwa trouble. Niyo ngedjo uwa déranger, no lazima iwa déranger. Ili wakene courage, wa changer. Bofu, eka mndru alala apvahe la ensha bo fundi. Mndru atsi swali la ensha. Mndru adjuhe pvo tasi, mndru ya swali la ensha, exemple, 8 heures pvo tasi. Hau mndru aswali 8 heures. Mtrume hamba, athqalu salat inda almunafiqin. Ye swala difficile harimwa ema hypocrite. Bofu, ndjade ya mndru, mndru atsudjo dja nde ya bure, tsamba Mtrume nde wambo. Ndjade ya mndru, mndru atsa bofu apvo ngo ndeyo, Tsamba Mtrume nde yahamba, mamtafsiri hadisi ya Mtrume. Hamba أثقل الصلاة عند المنافقين. Hamba ye swala ndziro. Bo fundi yo harimwa ze sept choses, ba tsamba mdjo harimwa ze sept choses, ya mdjo, sha amtimize hadisi yinu. Ba ngapvo wadjo amba, bo pveza wambe ze ndrongo mfukare ili ye hadisi tsidjo watusha. Ngamiswiri, ngapvo wadjo andisa commentaire. Bo fu ngo retard, amba ze mfukare. Non, raha ntsu amba ze mfukare. Ngamiswiri, ngapvo wadjo andisa commentaire. Bo fu ngo pveza wambe ze sept, ili ntsidjo tsa yinu. Wandzo watrawe débat. Non. Mtrume hamba ye swala difficile yaho wanafiki zo mbili. Hamba zo mbili. Hamba أثقل. Nde mndru yindri, Mtrume hamba المنافقون. Nde ma hypocrites. Mnafiki, mnafiki. Yeka yeka mba ndrabo. Yeka yeka li amana. Ze alama zavumbulwa zile Mtrume yazivumbua katsinizo. Sha yeka ze swala mbili zinu yeka tsushindwe zitekeleza, apvo hatulwa harimwa liste yahe munafiqin. Ah, hatulwa harimwa liste yahe mamunafiqin. Mtrume hamba ye swala ndziro harimwa mamunafiqin, nde swala ya laensha, ne swala ya alfajiri. Apvaha Marseille, ye adhani 21h25, ye swala ngandisao 21h35 na 21h40. Ela yensha mpaka 23h19 nde adhani. 23h30 nde swala yandisao ela yensha. Marseille. Ah. Paris, minuit. Ela ye adhani yahe magharibi, 22h. Ye swala, 22h15. Eka hawa bo fu ngarandzo rilale bonne heure. Ekutonzi kuna koswala ela yensha? Kuna koswala ela yensha? Yapvo ngawa harimwa mamunafiqin. Mtrume nde hamba, mratsi djo nde ya bure. Hamba nde swala ya laensha, yuka ndziro harimwa wanafiki. Pourquoi? Hamba nde swala ya alfajiri. Ndeze swala mbili izo. Pourquoi? Amtsaunika mne exemple. Hauka elaensha, wandru ngo groupe. Ye nusu walemewa. Elaensha. Ye nusu wa ulemewa. Mndru aka hazini hadja ngodjuo ngwandzo préparer mbendru yale, yale keza ngalo wana. Ah, je fatigue. Boshe, kudja swali laensha, fatigue. Ntsotsere, tsitsere havaneta. Tsilemewa pvanu. Halafu ngondo alale. Munafiqin. Ah, munafiqin. Non, bo fundi mi tsi mnafiki, sha tsilemewa he hazi. Non, Mtrume hamba munafiqin. Munafiqin. C'est clair. Izo ye groupe ya mwando, Mngu narihifadhwi bo wendji nde keliyo. Bo fu, inu kaitsi ya utesha mndru. Inu wandru wendji nde keliyo. Wandru wendji, c'est ça. Hauka mndru aroha hende hazini ngodjuo harenge métro na tramway na fidjo, mndru atabiha, hende harumwa, hapveya, hahoswa, rende djatsahe mariziki, mndru hadja hodjo, mndru ngutsotsere hahodjo, dahoni mndru ngodjo mndru kuditse na rohe 4 heures du matin bo fundi hende hazini, yapvo mndru kana ushinda, mndru adjivuriza halala, elaensha mndru kadja rundadji. Ngapvo hata koko tsuwahi wala mba hindru, pvala mndru alemewa hata hatsereha, hatsereha, halala, haboreha, haboreha, halala. Ngapvo ikao, mndru ngutsolemewa. Ngapvo ikao, kwatsulemewa, sha ngodjuo ze hazi, mndru ngwandzo yadjuhe, yandise randzi 5 heures du matin, na 6 heures du matin, halafu mndru ngambuka, elaensha pvo basi, mimi ntsina ushinda, na ntsolala 20 heures bo fundi. 20 heures! Na nilale 20 heures bo fundi. Pourquoi ngodjuo nilale 20 heures? Halafu elaensha, 20 heures. Halafu elaensha bo, mkade baraka. Ah, elaensha, mkade baraka. Allô. Ah. Bo fu, yanga mdjodjuwa niswali elaensha ro wakati wedjadja nilale. Non, kena ukiri. Ngodjodjo uswali elaensha minuit. Hauka elaensha ngiyo minuit apvasa. Na 23h30. Ngodjodjo uswali elaensha 1 heure du matin. Hauka elaensha ngiyo. Ngodjodjo uswali elaensha sa combien? Ngodjodjo uswali elaensha, yaani 2 heures du matin. Ah, 3 heures du matin ngodjodjo uswali elaensha. Sha kuna udjo uswali elaensha raha yedjadja. Bo fu yeka mwandzo nilale 20 heures, ye magharibi. Ye magharibi ngiyo 21 heures, yandisa 21h30. Ndapvo yandisa 21h30. Hata mpaka 23h45. Na 23h30 Marseille. Ndapvo ye magharibi yadjoka uhisa. Ye magharibi ngandisao 21h25 jusqu'à 23h. E yapvo ngodjoka ulaladje. Kuna kaudjo ulala ra 23h yedjadja. Bo fu yeka mdjoshinda nidjuhe niswali elaensha, exemple niswali 2 heures du mat. Ehe. Ye magharibi. Ukike elaensha idja magharibi yapviri. Ah, ye magharibi. Ike elaensha idja magharibi yahisa. Ngandzo uswali elaensha ra, ye magharibi ra. Ika nga usuri, ka ngo uswali magharibi, ulale. Ngodjodjuha ye minuit au ye 1 heure du matin, uswali elaensha. Hauka ngwandzo nde hazini, ngawe sûr ka ngodjo djuha 1 heure du matin, 2 heures du matin, uswali lensha. Kapvatsi mushkil. Kapvatsi mushkil, ka ngodjo shinda. Udjuwe uswali lensha. Kapvatsi mushkil. Sha wo iswali raha wakati wedjadja, no kena ukiri. Yentsina udjuwa natsanganya kena ukiri. Ayi, yentsina udjuwa nafanya swala ya voyage kena ukiri. Eni swali magharibi ne lensha kena ukiri. Sabu ye ukiri ndahu, ye ukiri ndrongo ndraru. Ndeka ngawe Arafa, ngawo hedji, ngasi harimwa le banda la Arafa, si uswali ya dhuhuri ne lanswiri, ritsanganya sandzeni. Ndeka ngasi Muzdalifa, si udjuwa riswali ritsanganya. Riswali swala ya utsanganya. Yo tsi ya msafara, tsi ya voyage, yo hambwa swalatu, yo hambwa jam'u takswir. Jam'u takswir. Yo tsi ya mvoyage. Ila yo kambwa voyage, ila yambwa jam'u takswir. Ngaritsanganya, riswali ya dhuhuri mbili, ridi riswali lanswiri mbili. Rende Muzdalifa, riswali magharibi, ridi ridjuwa riswali lensha tsena mbili. Ila yambwa jam'u. Jam'u takswir. Eka mndru ngari mwa voyage, mndru ufanya swala yambwao swalatu safar, swala ya voyage. Mathalani ngamroho wa dhuhuri. Na pvo tsina udjuwa nifanye katsi wakati wa swala tsena. Ah, non, non. Pvanu hata swala voyage, kuna udjuwa uifanye, kuna udjuwa uifanye, eka wakati wa swala kaudjadja. Dje, kena ukiri. Yo mndru ifanya wakati wa swala, swala ya voyage. Yaani, ngamroho pvo wa dhuhuri. Halafu elanswiri, ngamdjoka ho ndziani randja waswili. Ana mdjoka waswili pvo magharibi. Exemple, ngamina voyage Paris, ngamwendo Marseille. Au ngami Marseille, ngamwendo Brest, ngodjoka iko hule. Ngami Marseille, ngamwandzo nende Brest, ngodjoka yo nde ndo mwiso. Hata udjoka urwa ngorengo 9 heures de temps za kamili, 8 heures de temps, harumwa train. Eka ngwandzo wende, mathalani ze parti za iho, ngodjo renga 8 heures de temps, 9 heures de temps, harumwa train, ngodjoka iho hule ze parti za hadju hoho na Boni, na Hubini, na Vani, na iho pia ngodjoka iho hule. Halafu, ngodjoka ngamroho pvwa dhuhuri, ye train, nge roho pvwa dhuhuri. Yapvo elanswiri ngam ndziani, na mi ntsina ka udjuwa niswali harumwa train. Eka ngodjo djuwa sebu, eka kuna udjuwa uswali harumwa train. Yapvo ngodjo uswali ya dhuhuri. Raka mbili, wo rohao, urudi uswali ne lanswiri. Ure salamu, urudi uswali lanswiri. Yambwa swalatu safar. Ngamswali ya dhuhuri mbili, nire salamu, nidjuwe niswali lanswiri, yambwa jamu takdim. Ngamtrendezo ilanswiri, raha wakati wedjadja. Zabarindji, hauka elanswiri ngamdjoka uka ndziani. Tsina ka hundra pvahanu na tartibu nikentsi ndo swali nadja. Haizo, hauka mdjoka waswili hula pvo magharibi. Yapvo katsa tsi waswili hula, amna swali magharibi basi. Hauka elanswiri ngedjoka ho ndziani. Ngawe na shuwa, au, eka huonuka, ngamroho apva yahe ya dhuhuri. Ha, ngamroho apva yahe ya dhuhuri. Ne ya dhuhuri ngamdjoka ho ndziani, ntsina uwaswili. Sha ngamdjo waswili iho pvo lanswiri. Yapvo ngodjo djuwa ya dhuhuri uiziye. Dje udje uiswali iho wendao, ufanye swala ya msafara. Swala ya voyage. Djedje, pvapvo ya dhuhuri ngayo pvira ho ndziani, ngawo ndziani kutsu iswali. Hauka ngawo harumwa voyage. Eka uwaswili hula, pvo lanswiri, ngondo waswali ya dhuhuri mbili, urudi ure salamu uswali lanswiri mbili. Yapvo eniya yo hambwa jamu taakhir. Yinu ya dhuhuri, tsirantso wakati wahayo, tsidja, tsiakhirisha, ndje niswali pvo lanswiri mbili mbili. Yapvo yo kadhwa, yo tsi kadhwa. Yo kutsulipva. Yo hambwa jamu taakhir. Yo Mngu nde yaunike ruhusa. Yo Usilamu ndo unike ruhusa. Allahu Akbar. Wo Mngu nde unike autorisation. Yo hambwa jamu taakhir. Yaani, huonoka ya dhuhuri ngawo ndziani kuna uwage, ngawo harumwa voyage ya hule, ho waswili ngedjo kaya. Ndopvo. Sha ngandzo eke voyage idjo urenga 80 mètres, au 85 mètres. Voyage idjo utimu 85 mètres. Tsudjamba ngoroho Erbeli wende, mathalani ngamroho Erbeli nisihe Maison Blanche. Non. Ze mètres kazidjatimu 85. Sha eka hwamba ngondo Brest, ngoroho wende Paris, iho ze mètres sa zi dépense. Iho ze mètres ngizo zindji. Ze mètres sa zi dépense, hata zi dépense 200 na 300 na 400 na, izo zi dépense, iho ze mètres. Haizo, yapvo huruhusiwa ni Usilamu kana, yapvo ngamziyo hata niwaswili hula. Wakati nende hula mdjo swali, ye niya hindri ni bo fundi, ye niya uswali salata, yaani jamu taksir. Salata taksir, uswali jamu taksir, au jamu taakhir, au jamu taakhir. Eka ya dhuhuri ngo iswali, ya lanswiri. Apva yahayo, wakati wahayo, ila yo hambwa jamu takdim. Sha ile ye niya. Swali salata jamu takdim. Ye niya ngamswali swala yambwao takdim. Yaani ngamtrendezo elanswiri pvwa dhuhuri pvanu mbili mbili. Mana mwendo voyage. Yambwa takdim. Eka ngoziyo ya dhuhuri ila, madama raha kaidjadja. Ya dhuhuri wakati kaudjadja. Ngoroho 8 heures. ngoroho 9 heures, ngoroho 10 heures, na pvo midi ne 1 heure ne 14 heures, ngodjo ka ho ndziani, yapvo iyo ndiyo udjo kenda waitsanganye hula ufanye mbili mbili, ngiyo hambwa jamu taakhir, yaani huakhirisha dhuhuri, hata pvo lanswiri uzitsanganye zo mbili ufanye swala yambwao swalatu safar jamu taakhir. Haizo, watukufu, risa rielewa sontsi pia, iyo ika très important. Apvasa inu ngamdjio harimwa ze ndrongoo ngapvi, nde ze sept choses zahe famille. Ngamwandzo ridjuwe ze ndrongoo sept choses zahe famille. Bo fundi, eka mndru nguroho Paris, mndru ngondo Mayotte, iyo c'est même chose. Uka wo msafara wa 11 heures de temps za kamili. Hola Paris, avion, hata udjo kenda, yaani, La Réunion, nenda hupvi ngodjo renga 10 heures de temps na 11 heures de temps, c'est même chose. Ngodjo fanye swalatu ya msafara. Haizo, yapvo tsikandza nidjibu ye masuala uwo, ngeri ndjie oharimwa ze ndrongoo mfukare, ya ukana, ze ndrongoo mndru yadjo ka udjuwa, ya swali swala ya wakati udzima, zo ndraru. Swa, ndeka ngawe harimwa ye hedji, ngasi Arafati na Muzdalifa. Swa, ndeka ngawe harimwa voyage. Ye voyage ila, kunaka wahiho ndziani wiswali, ngoswali apva wedjenda hula, uziswali mbili mbili, zo uka mbili mbili. Baada ye maharibi, ye maharibi mndru kadju diminuer, ye maharibi yetsoka trois. Ela ensha mbili, ye maharibi ndraru. Ya dhuhuri mbili, ela lanswiri mbili. Iyo nde ya pvili. E ya raru, mndru yako udjuwa. Iyo mndru kapvunguza. Iyo kepvunguzwa mbili mbili. Ngoziswali zo kamili. Ndeka mndru nge mwade grave. Ndeka mndru nge mwade grave. Kana udjuwa yado djusiwa heni wakati wa swala. Wo haruhusiwa swala yambwao swalatul hadhari. Iyo swala yambwao swalatul hadhari. Mndru nge yapvo katsi harimwa voyage sha nge mwade grave. Mbaba nge mwade. Mdzadze nge mwade. Rimdjusa pvo mtsana pvanu, rimnisa le dalao. Kana udjuka tsena, hata mpaka ndo pvo djioni iho. Na pvo ngarimlazao, pvo adhuhuri, rimlise. Hodjuka mpaka ndo pvo maharibi bo fundi, au pvo masiku iho. Nge mwade namna ikao kana udjuwa rudo mdjusa ini wakati. Yapvo usilamu mruhusu, wakati ya lamha ila, yadjusiwa ila pvo mtsana pvala rimlisao, rimtawaze, ya swale ya dhuhuri, ya resalamu, ya rida swale lanswiri, ya resalamu. Ya wakati yo rimlaze rimlise le dalao lahe. Hata mpaka ndo masiku ya djuwa. Heni wakati adjo udjuka, ngudjo tawaziwa ya swale maharibi ne lensha. Nguziswali wakati udzima. Même 2 heures du matin, heni wakati adjo udjuka. Même 2 heures du matin, même 3 heures du matin, même 4 heures du matin. Haini wakati yadjo udjuka, yapvo ngebidiyo o wakati wo yedjuka, yarendedje, yalekeziwa, yafanyiwa, yalekeziwa, yarendedje, yafanyiwa ze habari izo, yalekeziwa, ili yadjo udjuwa yaswali. Haizo, iyo hambwa swalatul hadhar. Haizo, yapvo swalatul hadhari, inu mndru lo mwade grave ikao kana udjuwa ndo djusiwa heni wakati, o usilamu umfacilité, yarendedje, yadjusiwa o wakati uwo. Ngutsodjusiwa o wakati ula, basi, yarendedje, yadjusiwa o wakati ula, basi, yalekeziwa ze habari zikaye ndjema. Mdjo unisamihi ngapvo mndru yaremo mlango, mna 1 minute, mna 1 seconde. Non, je suis occupé. Naam. Haizo, ngamdjo urisamihi ba ula mndru yaremo mlango shile. Haizo, o mahala rakaya, ngarindjio harimwa ze sept choses. Apvasa yinu, ngarindjiao oharimwa ze sept choses. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarihifadhi, yarinike eza kheri. Mnyezi Mungu yarinike za baraka, Mnyezi Mungu yarinike maesha mema. Haizo, tsikandza nidjibu le suala la mwando lile ukana, mndru kana udjuwa yaswali, ukana apvasa inu bo fundi mwandzo nende hazini bo tasi, hau djau yapvo mwandzo nswaliye maharibi ne lensha, non, non. Eko wakati kodjadja mndru kana udjuwa. Haizo, yapvo ilo ndile suala la karaka utimizi uka Mtrume salama haeleza ukana ze swala ndziro harumwa wanafiki, nde lensha ne alfajiri. Nde swala ya alfajiri tsena, yo ndziro harumwa wanafiki. Je, pvanu tsi ndo ukande ze ruku? Non. Yo ndo wakati pvokao ze mbwa zo ulala. Halafu yo uka ndziro. Tsimwambiyani ze hadisi izo ntswandza nirépété. Walfajiri, pvanu tsi ndo ukande ze ruku. Ila ndo wakati ze mbwa ziko ulala. Tsimwambiyani zo uka Lukmanul Hakim, wola avumbulwa harimwa Kur'ani hamba ukana, eka mndru ngwandzo yashenkeze inyama, mndru nake hama mbuzi na mbe. Hauka mbuzi si ule nyama. Mbe si unwa le dziwa rili nyama, izo piya si ufanya. Nkuhu si ule madjwayi rile nyama. Sababu ndri, hauka ezi nyama zo ulala pvo masihu. Zo udjuha pvo alfajiri. Ye uko utrenda wadhini ndo, kudume. Le coq. Ye uko utrenda djuha wadhini, kudume. Nde ko utrenda lise koko pvo alfajiri pvala. Nguridjuso, na izo kole ndrao. Haizo, Mngu hayinika baraka. Si ule madjwayi, renge madjwayi rifanya omelette, renge madjwayi rifanya gâteau, rifanya ze nkuhu zila, si urenge ze nkuhu zila rili. Ye nyama ye ze nkuhu zile madjwayi piya, ye nkuhu ntshe ila ngeza yao, le coq. Nge ulalao ne nkuhu ntshe ila, ilala niyo, itowe madjwayi, rili, izo piya, rihundru ze baraka zile. Sababu ndri, hauka zo urenge e baraka he alfajiri. Ezi nyama zile mana zinu na baraka. Rambilwa rile, ndapvo ka zo ulala zirenge baraka ya alfajiri. Zo udjuha zirenge baraka. Hayina inyama sho udjuha pvo alfajiri. Mbuzi ya udjuha. Ngodjo isha hata ze nyunyi. Na pvala hata katsuona, pvala kana kauroha, wallahi. Uzisa le wazo. Pvala hata katsuona, wazo pvo ta masihu pvala lelegidza, yule lena kabula, ze nyunyi, wazo. Na pvo kana kauroha ende ya hale, sha mndru andiso ishara ndzi, 5 heures, mndru ashe sauti. Kara, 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 kara.